Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama ulun Yulan Sapitri dari jurusan Ilmu Al-Quran dan Tafsir, Fakultas Usuluddin dan Humaniora. Nah, di sini ulun akan menjelaskan atau memaparkan tentang tafsir Quran surah An-Nisa ayat 163 lawan Quran surah Al-Anbiya ayat 25. Nah, di sini ulun merujuk pada tafsir Al-Azhar, yaitu karya dari Buya Hamka. Langsung saja pada pembahasan tafsir Quran surah An-Nisa ayat 93. Nah, yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa ataina Dawud zabura. Artinya, sabujurnya kami sudah mewahyukan kepada Muhammad sebagaimana kami juga sudah mewahyukan gasan Nabi Nuh dan nabi-nabi imbahnya, dan juga kami telah mewahyukan gasan Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub dan anak cucunya, Isa, Ayub, Yunus, Harun dan Sulaiman, dan juga kami telah memberikan kitab Zabur gasan Daud. Nah, kayak apa juga sudah dijelaskan dalam ayat ini bahwasanya ada orang-orang Yahudi lawan Nasrani nang kada mau percaya lawan Rasul dan sepali haja percayanya, dan lawan yang lain kada mau percaya. Misalnya contoh nih, percaya lawan Nabi Musa tapi kada percaya lawan Nabi Isa, lawan Nabi Muhammad. Padahal sebujurnya daripada pengajaran sekalian Rasulullah satu aja. Nah, makanya turun ayat ini gasan menagasakan kepada Nabi Muhammad SAW dan disampaikan gasan seberatan manusia yang siapa aja hendak beriman. Pada lafal Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'di. Sebujurnya kami mewahyukan gasan nikah Muhammad sebagaimana kami sudah mewahyukan gasan Nuh dan nabi-nabi imbahnya. Nah, di ayat ini jelaskan bahwasanya perintah yang disampaikan ini gasan rasul-rasul bermula dari Nabi Nuh sampai ke nabi-nabi imbahnya. Itu bentuknya sama pada wahyu. Nah, di sini arti wahyu itu bermula dari dalam bahasa, yaitu isyarat. Di dalam surah Maryam ayat 11 disebutkan bahwa Imbah Zakaria kada kawapan di 3 hari 3 malam lawasnya. Imbah itu pakai bahasa isyarat sidin ini bepada gasan kaum sidin. Sidin mau ucapakan, sidin meminta gasan kaum sidin itu mengucapkan tasbih gasan Allah mulai besukan sampai kemarian. Nah, isyarat ampun Nabi Zakaria ini disebut juga lawan fa'auha, dia mewahyukan. Nah, sebagaimana juga yang disebutkan dalam surah An-Nahl ayat 8 bahwa Allah mewahyukan gasan penyangat supaya sarang itu diulah di bukit atau di hubungan rumah. Nah, bebahannya juga wahyu itu disebut juga lawan ilham. Sebagaimana juga disebutkan dalam surah Al-Qasas ayat 7. Nah, ada juga wahyu itu berarti isyarat yang kada baik atau isyarat buruk, kayak yang disebutkan di dalam surah Al-An'am ayat 112 bahwasanya setan-setan nang dari buhan manusia lawan jin tuh katujuh menghasut-hasut, membisik-bisik kata-kata nang kada bisi makna atau kada baik, atau kata-katanya tuh di sini disambut juga lawan wahyu. Nah, tetapi wahyu yang disebutkan di sini lain wahyu yang dijelaskan dalam ayat ini, ayat 163 surah An-Nisa ini. Maksudnya di surah ini tuh wahyu itu adalah yang dipakai gasan rasul-rasul menyampaikan ke umatnya, dan itu dari Allah langsung yang diperantarakan kepada malaikat Jibril. Nah, disitu wahyu ini tentunya diberi oleh Allah lah. Nah, bisa sampai kepada rasul. Nah, pas-pasan rasul itu menerima wahyu, wahyu itu datang melalui mimpi, bisa juga langsung bisa juga datang secara langsung.
apabila wahyu itu datang, persendian awak nih lama, awak nih marah seberat benar, dan imbah tuh langsung wahyu itu masuk ke dalam jiwa dan diberikan pemahaman gasan buhan Rasul nih lawan nabi-nabi. Imbah tuh mengulangi bacaannya. Makanya wahyu yang makna ini tuh lain lawan ilham, lain maknanya lawan ilham yang tadi ada di Quran surah Al-Qasas ayat 7. Nah soalnya ilham tuh perasaan yang timbul dalam manusia, mulai dalam jiwanya nang murni, imbahnya terdapat rangsangan dari luar. Nah itu ilham. Tapi kalau nya wahyu tadi itu tuh murni dari Allah Subhanahu wa taala. Nah kemudian wahyu nang kayak 7 diterima oleh Nabi Muhammad SAW dan disusun dan akhirnya menjadi Al-Quran yang menjadi kitab petunjuk bagi umat Islam yaitu kita. Nah dan wahyu nang kayak 7 yang diterima oleh Nabi Nuh dan nabi imbahnya. Nah kenapa disebutkan Nabi Nuh pemulaan? Karena supaya mengambil perhatian buhan Yahudi lawan Nasrani. Nah karena buhan Nasrani itu kan mempercaya lawan Nabi Muhammad, kemudian lawan Nabi Isa kan mempercaya. Jadi di asal mulakan yaitu Nabi Nuh yang pemulaan didahulukan, supaya buhan Nasrani ini menerima bahwa memang Nabi Muhammad, Nabi Nuh itu adalah seorang rasul. Nah kemudian kenapa Nabi Nuh tadi? Karena Nabi Nuh itu nabi pemulaan yang mendengar wahyu lawan pembawa syariat dalam kisah, yaitu kisah kapal dan banjir besar. Nah kemudian ada lafal yang kedua yaitu wa auhayna ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq. Artinya dan kami telah mewahyukan juga gasan Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub dan anak cucunya. Nah disambat jelas nama Nabi Ibrahim sebab baik itu Bani Israel lawan buhan Arab ini mengaku bahwa imbah Nabi Nuh ini Nabi Ibrahim Rasul yang banyak dikenal. Jadi Nabi Ibrahim ini dimulakan juga di lafal kedua. Di antara Nabi Nuh lawan Nabi Ibrahim ini ada Nabi Hud, Saleh lawan Syuaib. Nah nama tiga ini tuh kurang dikenali oleh masyarakat kala itu. Jadi Nabi Ibrahim nih nang didahulukan. Nah habis itu pulang Nabi Ibrahim dikenal dan juga ketujuh Ismail karena berdua itu dari Bani Israel lawan buhan Arab, dan Ismail itu mengaku sidin anak yang paling tua sebelum Ishak. Nah, kenapa tadi kan dan anak cucunya tadi yaitu Yakub dan anak cucunya. Maka Yakub tuh sebab sidin adalah anak ma'an Ishak. Nah berataan orang-orang Arab tuh tahu lawan ngaran-ngaran yang itu imbah tuh disambutakan pulang anak cucu. Nah dalam ayat ini dipakai kata asbab yang artinya anak cucu keturunan. Orang Arab tuh menyebut dua kabilah atau kabail, tapi orang Islam tuh menyebut asbab, jamak dari sib. Nah, kemudian lafal yang ketiga yaitu wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun wa Sulaiman, yang artinya Isa, Ayub, Yunus, Harun dan Sulaiman. Nah dikhususkan gasan ngaran-ngaran itu biarpun nyata dalam sejarah bahwa Harun terdahulu datangnya dari Isa lawan Sulaiman, lawannya terdahulu dari Yunus kayak itu juga Ayub, sebab rasul-rasul itu dikenali ngarannya oleh orang Yahudi tapi didahulukan menyambut Isa. Sebabnya buhan Yahudi ini kada hendak mengakui sidin. Nah habis itu lafal yang terakhir yaitu wa ataina Dawuda zabura, dan kami telah memberikan kitab Zabur kepada Daud. Nah Zabur sama artinya lawan kitab yang ditulis, artinya sebagaimana juga Al-Quran wahyu nang diturunkan gasan Nabi Daud imbah itu dibukuakan buku ahlul kitab yang ngaran itu Mazmur. Kitabnya ini berisi kumpulan doa lawan pujaan Daud gasan Allah. Nah walau Daud ini kadang membawa syariat seorang, tapi sidini mengumpati syariat Nabi Musa nang menjalankan sepanjang Taurat juga. Soalnya Zabur Daud atau Mazmur nih istimewa dari pandangan ahlul kitab, jadi banyak kandungan artinya nang mendalam, makanya ayat ini sengaja dikemukakan. Padahal nabi-nabi lainnya kayak
Yesaya, Habakuk, Hezekiel, Yeremia, Ayub, dan Yunus. Berisi juga catatan-catatan yang dibukakan sebab itu bukannya menerima Zabur. Tafsir yang kedua yaitu tafsir Quran surah Al-Anbiya ayat 25 yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Yang artinya, dan kami kada mengutus seorang rasul sebelum Muhammad, melainkan kami mengwahyukan kepadanya bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah selain aku, maka sembahlah aku. Quran surah Al-Anbiya ayat 25. Nah, ayat ini adalah sambungan daripada keterangan ayat yang terdahulu, bahwasanya peringatan yang disampaikan ke umat yang ditintai Nabi Muhammad atau peringatan yang disampaikan ke umat yang terdahulu adalah sama. Kadada orang yang kau mengamukakan alasan atau bukti bahwa ada nabi yang menyampaikan wahyu yang isinya menyuruh Tuhan umat gasan menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ayat 25 ini menjelaskan bahwa kadada seikung-ikung Rasul Allah yang membawa wahyu Allah selain daripada ajaran Allah, yaitu tidak ada satu Tuhan kecuali aku, maka sembahlah aku. Nah, penghujung ayat 25. Nah, isi atau inti daripada pokok atau pangkal agama itu adalah dua buting aja. Yang permulaan mengakui kepada Tuhan selain Allah, dan itu ngaran dengan tauhid uluhiyah, mengakui satu Tuhan saja. Nah, yang kedua itu ngarannya tauhid rububiyah, mengakui Allah yang satu nang maha mengatur, mengasuh, memelihara alam nang ini. Imbah Allah menciptakan, imbah itu memelihara. Sebab itu Allah aja nang pantas disambah lawan dipuja. Cukup gasan Allah ucapkan syukur lawan berterima kasih. Sekian dari ulun. Apabila sangat banyak kesalahan, mohon maaf karena masih dalam proses belajar. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.